Tunup avannaarsuani Daneborgip eqqaani nanoq illumut iserluni ippassaq saassussivoq angullu assaatigut kiillugu. Angullu kiinneqartoq kingorna Islandiliaaneqartariaqarsimavoq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Coronavirusimik tunillitsissimasut nutaat arfineq-pingasut ippassaq paasineqarpoq. Taakkunannga arfinillit Aasianni, ataaseq Qasigiannguani, ataaserlu Nuummi. Suli amerlanerit tunillitsisimanissaat ilimagineqarmat juulip 27-ani Upernavimmiit Ilulissanut, kiisalu juulip 28-ani Ilulissaniit Aasiannut timmisartuussisoqarnerani ilaasut, Qasigiannguanilu juulip 28-ani imerniartarfimmi uilu paarimiissimasut misissorteqquneqarput. Coronavirusi nunatsinni tunuluutuarsinnarpoq. Aasianni tunillatsissimasut nutaat arfinillit Qasigiannguani ataaseq Nuummilu ataaseq ippassaq misissuisoqarnerani paasineqarput. Taamaalilluni nunatsinni tunillatsissimasut marlunngornermi ualikkut 46-nik amerlassuseqarput. Tunillatsissimasut nutaat tamarmik tunillatseriarnerminni angalasimapput. Taamaammat suli amerlanerit tunillatsissimasinnaammata sumiiffinni arlalinniisimasut misissortissasut Naalakkersuisuniit inassutigineqarpoq. Juulip ulluisa 27-ani Upernavimmiit Ilulissanut Air Greenlandip timmisartuussinerani GL205-imut ilaasut kiisalu juulip 28-ani Ilulissaniit Aasiannut GL533-imut ilaasut tunillanneqarsimanerlutik paasiniarlugu misissortissasut Naalakkersuisut inassutigaat. Aamma juulip 28-ani unnukkut kingusissukkut Qasigiannguani imerniartarfimmi uilu paarimiissimasut misissorteqquneqarput. Kalaallit Nunaanni tuniluunneq ima annertutigaaq sumiluunniit tunillatsissimasunik nutaanik nassaartoqarsinnaalluni angalangaatsiartoqarpoq. Tamannalu tuniluunnermut pisooqataavoq, Naalakkersuisut tusagassiuutinut ullumi taamak allapput. Sisimiuni covid-19-imik tunillatsittoqarsimanera pissutaalluni napparsimavimmut matut parnaarneqartut uninngasunullu pulaarsinnaaneq unitsinneqarallartoq peqqinnissaqarfeqqeqqa Facebookimi quppernermini ullumi allapput. Nakorsiarniartut 864211-imut sianeqqaartassasut piumasarineqarpoq. Nunatsinni nakorsaanerup ualilluinnarnerani oqaatigisinnaannginnerarpaa Sisimiuni qanoq amerlatigisut tunillatsissimanersut. Nittartakkatsinni knr.gl nutaarsiassat kingulliit atuarsinnaavatit. Nunarput tamaat isigalugu Kommune Qeqertalimmi 20-t, Avannaata Kommuniani 19-it, Kommuneqarfik Sermersuumilu arfineq-marluk coronavirusimik napparsimasutut nalunaarsorneqarput. Tunup avannaarsuani Daneborgip ungasinngisaani nanoq illumut iserluni ippassaq saassussivoq angullu kiillugu. Filmilioriartorlutik Tunup avannaarsuaniittut saassunneqareerneranni Issittumi Sakkutooqarfimmiit ikiorneqartariaqarsimapput. Saassussineq pivoq Aarhus Universitetip ilisimatusartunut illuutaani Daneborgimiit 400 meterisut ungasitsigisumiittumi. Angut unnuakkut itersimavoq nanoq igalaakkut ammasukkut iseriartortoq. Nanoq imminut igeriaatigaluni angutip assaa saamerleq kiisimavaa. Angut nillialermat suleqatai aggersimapput nanorlu peertissimallugu. Nanorli saassusseqqissimavoq. Pingasuullutik illuinnarsuutit qaammartitsilluni kalerrisaarutit atorlugit qimaatissinaasimavaat. Taama Issittumi Sakkutooqarfiup nittartagaani allapput. Saassussisoqareernerani Siriusip alapernaarsuisunut attaveqarsimapput angullu ikiligaasoq ikiorneqarluni. Nanorlu ullaap tungaani uteqqippoq. Siriusillu alapernaarsuisuisa qimaateqqittariaqarsimavaat. Kingusinnaagalu marlunngornermi unnuakkut nalunaaqutaq marlup eqqaani illumut iseriaqqissimagaluarpoq igalaarlu aseqorlugu. Qimaateqqinneqarsimavorli. Angut assamigut kiitittoq nakorsanit ikiorneqarniassammat Islandimut illoqarfimmut Akureyrimukaanneqartariaqarsimavoq. Nanoq uteqqissagaluarpat toqunneqarsinnaasoq Namminersorlutik Oqartussaniit akuersissutigineqarsimasoq Issittumi Sakkutooqarfik allappoq. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip qangeraalluni covid-19-imut akiuussutissamik kapitissimanerminik utoqqatsernera kommunalbestyrelsimi ilaasortat Inuit Ataqatigiinneersut akueraat. Taakkumi isumaqarput politikkikkut kukkunerunngitsoq. Borgmesterip qangeraalluni akiuussusertissimanera ajuusaarutigigaluarlugu. Borgmesterip nassuiaataa utoqqatserneralu tusaatissuup tigullugu akueraarput taavalu politikkikkut sulinermi kukkunerunnginnami kisiannili ileqqorissaarnissamik, moralsk etiskiugami una ila politikkikkut, politikkimut tunngasuunani. Inuit Ataqatigiit naapertorlugit borgmesterip qangeraasimanera pissaanermik atornerluinerunngilaaq. Silatusaarnerunngitsumik iliorneruvoq. Aamma taanna soorunami akuersaaruminaatsorujussuuvoq utoqqatsernerat tassunga aamma paasinarpoq. Kisianni pissaanermik atornerluinertut taassallugu isumaqarpunga ingisappallaartoq. Borgmesterip qangeraalluni kapitissimanera arlalinniit isornartorsiorneqarpoq. Borgmesteri taamatut iliorsimanera kinguneqassanersoq Juaaka Lyberth aperaarput. Politikkikkut kinguneqartissallugu, pissussaqarsorinngilarput peqqutissaqanngilagut politikkikkut kukkunerunngimmat. Akuersaarneqarsinnaananilu uparuagassaavoq allanngortinneqarsinnaananili. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Kirsten Fencker Naleqqameersoq borgmesterip Charlotte Ludvigsenip inuit akiuussuserneqarnissaminnut siuleriiaallutik utaqqisut sanioqqutiinnarlugit nammineq kapitinnera pillugu Sermitsiaq.AG-mut oqarpoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Sermitsiaq.AG-mut ima oqarpoq. Akiuussutissalersuinermi inuiaqatigiinni sanngiinnerusut salliunneqartussaapput, taamaammallu erseqqissaasutigineqassaaq allatut pissusilersorsimaneq akuersaarneqarsinnaanngimmat. Pisimasorli ajuusaarnarpoq allanngortinneqarsinnaanngilarli. Charlotte Ludvigsenip qangeraalluni akiuussutissamik kapitissimanera pillugu Demokraatillu ullumi ataatsimiipput. Taassuma saniatigut Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsiata aggustip qaammataata naanerani ataatsimiinnerani nassuiaateqassalluni. Neriuffiit Kattuffiata aningaasanik katersuiniarnera kræfti unitsilli oktoberip aallaqqaataani KNR TV-kkut toqqaannartumik Katuamiit aallakaatinneqartussanngorpoq. Kalaallit Nunaanni inuit ukiut tamaasa ikinnerpaamik 200 missaanniittut kræftimik eqqugaasarput. Inoqarfiit ungasissumiinneri angalaniarnerullu ilungersunarsinnaasarnera ilaatigut peqqutaallutik Kalaallit Nunaanni kræftimik nappaateqartunut inuuneq ajornartorsiorfinngortarpoq. Neriuffiit Kattuffiat tusagassiuutinut nalunaarummini ilaatigut allappoq. Tamannalu pillugu Neriuffiit Kattuffiat ukiut tamaasa aningaasanik katersiniartarpoq. Siornalu katersuiniarnersuarmi aningaasat 3 923 213 koruunit katersorneqarput. Katersuiniartarnernilu aatsaat taama aningaasanik amerlatigisunik katersisoqarsimalluni. Nunatta kangiani tassa Nerlerit Inaanni aasaq manna aatsaat taama kiatsigivoq, silalli qanoq innera tupaallatsitsiinnaavippoq. Qaqortumi juunip qaammataa aatsaat taama siallertigaaq, Nerlerit Inaanni sapaatit akunnerata siuliani kianneratulli kiatsiginikuunngilaq. Kiassuseq Ittoqqortoormiit eqqaani mittarfimmi Nerlerit Inaanni uuttorneqartoq 23,4 graadinik kiatsigimmat. Tamanna 2004-mi kiannerpaatut uuttorneqarsimasumit 1,4 graadinik kianneruvoq. Danmarkimi silasiorfik DMI tusagassiuutinut nalunaarummi taama allappoq. Kalaallit Nunaanni juunip qaammataani silap qanoq inneranik nalunaarsuinigut suli naammassinngikkaluartut aatsaat taama kiatsiginerata uuttorneqarnera qularutissaanngilaq, DMI-mit silasiortoq John Cappelen oqarpoq. Kiannerali maannakkut nalinginnaaneruleqqalluni qulingiluat aamma 14 graadit akornanniippoq. Silassaq sammiinnarallassavarput, aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiutissagakku. Qaanaami aqagu sila seqinnilertassaaq tallimat tikillugit kialluni. Upernavimmit Nuummut aamma seqinnilertassaaq ullup ingerlanerani seqinnernerulerluni kisianni aamma putsilertarsinnaalluni. Sisimiunit kujasinnerusumi aamma siallilertarsinnaavoq tallimat aamma 12 akornanni kialluni. Paamiuni Kujataanilu nujanerussaaq siallertarluni tallimat 10-llu akornanni kialluni. Tasiilami nuiaqqaassaaq siallilertarluni ullup ingerlanerani seqinnilertarsinnaalluni aamma putsertarsinnaavoq tallimat 10-llu akornanni kialluni. Ittoqqortoormiini seqinnilertassaaq kisianni aamma putsilertarsinnaalluni tallimat 10-llu akornanni kiassaaq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut, aqagu TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, tamanna sioqqullugu nutaarsiassat Radioavisikkut knr.gl-ikkullu malinnaavigisinnaavatit. Unnussiorluarisi.